Dyma hanes un tân a 3 gŵr doeth. Hanes y tân yn Llyn. Byth nes cynna, medd rhai. Mae wedi tanio politics Cymru, ac mae'n llosgu o hyd. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copper dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. Ryfel ar y gorwel, a ffordd newydd modern o ymladd. Mae'r RAF am sefydlu ysgol fomio i hyfforddi peilots, ond eisoes mae pobl Northumberland a Dorset wedi gwrthod derbyn y fath beth. Nawr, mae'r RAF yn troi yma at Ben Llyn, at hen blasti ym Penyberth. Mae y protest yn ffyrnig, ond mae prif weinidog Stanley Baldwin yn mynnu bwrw ymlaen. Mae dymchwel Penyberth yn ormod i 3 gŵr doeth o Gymru. Saunders Lewis, D.J.Williams a Lewis Valentine. Llenor, nofelydd a gweinidog. Iddyn nhw, roedd Penyberth yn fwy na hen ffermdy. Roedd yn gatra i deulu oedd wedi noddi'r hen feirdd Cymraeg. A chynnal ein diwylliant, symbol pwysig, symbol o'n gwlad, a'n hiaith, a'n hanes. Roedd digon o bethau eraill i protestio amdanyn nhw yng Nghymru ar y pryd, ond i'r 3 gŵr doeth dim byd yn bwysicach na'r Gymraeg, a chadw iaith yn byr heb staen trais na ryfel. Roedd y 3 yn bobl balchus, dim terfysgwyr oedden nhw. Ond maen nhw'n dod am yn gyfrinachol, cynnau tân, llosgu'r ysgol fomio, a dinistrio beth oedd wedi dinistrio Penyberth, ac wedyn mynd yn syth i'r heddlu a dweud beth oedden nhw wedi gwneud. Eog neu beidio, yn Llys Caernarfon mae'r reithgor yn methu barnu, felly off ar y tri i'r Old Bailey, a cael ei ffeindio'n eog yno, a mynd i'r cachar am fisoedd. Erbyn iddyn nhw ddod adre, roedd y 3 yn arwyr i filoedd. Doedd neb wedi mynd i'r cachar yn enw Cymru ers dyddiau Owain Glyndŵr. Nhw oedd wedi cynnau sbarc yn y wlad a goleo'r ffordd i'r blaid newydd, Plaid Cenedlaethol Cymru, a'r iaith yn ganolog iddi. Roedd Saunders Lewis yn glir iawn. Protest dros Gymru, dim dros heddwch oedd Penyberth. Cyn bo hir, wrth gwrs, roedd arwyr o fath arall yn dod i'r amlwg. A digon o Gymru yn ei plith. Arwyr oedd yn edfan yr awyrennau oedd i fod i ymarfer yn yr ysgol fomio. Arwyr yr ail ryfel byd. Ers digawdau, mae'r tân yn Llyn wedi diffinio ein mudiad cenedlaethol. Iaith, hanes, traddodiad, hen fflam Penyberth ei hun. Roedd y 3 wedi dewis sefyll dros Gymru. Ganrif wedyn, mae'r achos yn dal i losgu. Saunders Lewis, D.J.Williams a Lewis Valentine. 3 gŵr doeth, 3 gŵr dewyr, a'r dyfodol yn y dwylo.